İbraimov Zamir. Qaysı köyde doğuldıñız? Men Uzbekistanda doğuldım, Taşkent şeerinde. Soylarıñızda ocalar, yazıcılar, belli adamlar bar edimi? Bar edi. Menim tizem Aqorğanda Segizbayda mektebinde mektep direktorı edi, menim qarbam mektep direktorı edi. Soñ tizemniñ oğlu Yunus Kandimov belli qırımtatar yazıcısı, şairi, bu da bizim temelimizdir. Sağ oluñız. Siz Qırımda mekteplerde oquy ediñizmi? Yoq, men Aqsuskiy institutında, mektebi de Taşkentte bitirdim. Mektep ocalarıñıznı hatırlaysızmı? Ebet, hatırlayım. Ocalarımdan biri Alimetta Yayayeva çoq yıllar mında Qırımda ministrlikte çalıştı, tatar tiliniñ ocasını, metodisti edi. Kelin kiyevni begenmese, ana-babası nasıl qudalarnı quva ediler? Olar qudalarnı bir vaqıt quvmay ediler, çünki qırımtatarlar pek musafirsever halqtır. Qudalar kele ediler, eñ kelin begenmese, qudaları sofraya oturtıp, ya kelin, ya birev barıp ayaqqaplarını Engertim begense, içeri taraf qoya edi. Engertim begenmese, tışqa taraf qoya edi. Soñ qudalardan biri yavaşlıqtan barıp baqa edi. Engertim ayaqqaplar içeri tafa baqsa, soñ sözü devamını ete ediler, ne vaqıt, nasıl toy yapa. Engertim ayaqqaplar başqa tarafqa baqsa, tışarı tarafqa. Olar qavesini içip bitirip, yavaş-yavaş cıyışılıp, savuqlaşıp kite ediler. Sağ oluñız. Evellerde toylar qaç kün çalına edi? Toylarda qavğanalar çıqa edimi? Baştaki vaqıtlerde bilmeyim, mına, anam, babam aytqanları kibi, toylar üç kün, dört kün ola edi. Amma menim aqlımda olğanı kibi, toylar eki kün ola edi. Bir kün, birinci kün kelin tarafta ola edi, ekinci kün kiyev taraf, amma daa üçünci kün ola edi. Toyun sabasına çalğıcılar qalıp, kelinen kiyevi uyatıp, sofraya çıqarıp, kelin qavesini içip, soñ qayta ediler. Çünki toy eki buçuq, üç küne bara edi. Amma qavğaya qalğan soñ, başta çoq ola edi. Soñ, şükür Allaya, azçıq azayıp, azayıp, endi yoq oldı deseñ de ola. Toylarda pek siyrek ola qavğalar. Nasıl yırlar bilesiñiz? Endi menim zenaatım çalğıcı, men çoq yırlar biledirim. Ya nasıl oynatmaq kerek? Bir dane Eşen degen bir türkü bar. Anası der ki, men qızımı vermezim, vermezim, vermezim. Babası der ki, men sözümden dönmezim, dönmezim, bir danem Ayşem. Babası der ki, men sözümden dönmezim, dönmezim, bir danem Ayşem. Mana öyle türkü. Daa bir türkü. Bir omuzdan bir omuza. Bir omuzdan bir omuza Saçları bar, saçları Qalem ile yazılmıştır. Qaşları amanım aman, qaşları Qalem ile yazılmıştır. Qaşları amanım aman, Qaşları. Eşqımıza. Siz yaş ekende qırımtatarca yırlarını yırlamağa yasaq ete edilermi? Yoq, yasaq olmaydı, amma tatar türkülerini yırlamağa qıyınca ola edi, çünki işitken adamlar yoq edi, işitecek adamlar yoq edi. Tek bizim halqımıznıñ arasından men yaşağan yerim Taşkent şeerinde instrumentalnıy abrazivnıy eki dane neme köyler bar edi, köy kibi posölkalar. Onda çoqusı qırımtatarlar edi. Onıñ içün kontsertler yapqanda, zavodda, klubda kontsertler yapqanda tatarlar çoq kele edi. O vaqıtte tatar türkülerini yırlap, mına bile, çünki tatar türkülerini maña balalıqtan berli anam pek yahşı yırlay edi. Anam çoq bile edi, anam ögretti, şükür Allağa, mına. Endi rahmetli o, endi mına anamdan bilgenim ale daa bar işte. Balağa ad qoymaqnen bağlı adeler bar edimi? Adetler. Adetler. Belkim bar edi, amma men endi yaşçadırım. Menim aqlımda olğan kibi, menim qartbam, menim kiçik qardaşım adını qoyğanda, Naz ete edi, balanıñ qulağına ezan çağırıp, ezan aytıp, üç kere ayta edi, felânça oğlu, felânça ya da felânça qızı, felânça, mına, menim adımnı qoyğanda öyle aytqandır, mına bile, Edem oğlu Zamir deyip, mına bile qoyğan. Olarnıñ adetlerini bilmeyim, amma musulman adetleri boyunca öyle ola edi, menimcesine. Evelerde adamlar, qomşular birevniñ evinde toplaşıp yırlay edilermi? Yoq, bizde olay edi, çünki mına, kene daa bir kere qaytarıp aytam, bizim, menim yaşağan yerimde bütün tatarlıq edi. Bizim balaban soqağımızda bir qoranda özbek edi, qalğanı episi qırımtatar edi. Men ufaq bala olğanda, o vaqıtlarda daa televizorlar çoq yoq edi, bizim evimizde bar edi. Bütün qomşularımız gazet ala ediler, programma oqup, kele ediler bizim evimizge, kinoteatrge kelgen kibi, oturıp kino baqıp, ondan soñ babam mandolin çala edi, çalıp, yırlap, nu, öyle. Men o vaqıtte ufaq bala edim, babam yaşında adamlar kelip yırlay ediler, anam da yırlay edi, qomşularımız kelip yırlay edi, apaylar, olay edi. Nasıl şiirler bilesiñiz? Yoq, şiirleri men çoq bilmeyim, amma bizim qırımtatarlarımıznıñ özleriniñ tillerini bilgenini aqqında bir şiirniñ parçasını oqup bereyim isteseñiz. Remzi, Remzi Burnaç yazdı ğaliba, e, Saqavlanmay keday, öyle bir şiir bar. Belki işitkendirsiz. Engerdim açıq yañlışsam, ayıp etmezsiz. Aqşam üstü işten soñ çıqtım evden kezmege, soñ oylandım, yol üstü kireyim dep emceme. Qart qıçıdır, al-hatır sorap öteyim dedim, subetleşip bir qave içip keteyim dedim. Selâm verip kirdim men, keçtim evniñ törüne, baqsam, orta qapıdan bir köletke körüne. Emce, dedim, kim var ya, musafiriñ ne yerden? Şay degence, torsayıp bir yaş çıqtı içeriden. Men hoş keldiñ degence, Privetik, dedi o. Yahşı eslep qarasam, yaqın soyum edi o. E, hoş keldiñ, qardaşım, işler nasıl, qaydasıñ, qana bizge de buyur, oynap-külip qaytarsıñ. Net, net, tağa, dedi o, iş juda köp, spişu, bizde zavtra ekzamen, dissertatsiya men pişu. O yanı endi aqlımda çoq yoq. Soñ bu öz tilinde laf etmey, sen ne masal oquysıñ, öyle bir nemesi bar, ondan soñ onıñ cevabı öyle. Ay, a to, brat, ne mağa zameçaniye yapasız, siz vsegda bunaqa bir pričina tapasız. İh, bin hazır diplomat, ne učite siz menya, siz zabottis, kim budet siziñ doçenka Leylâ. Gud bay, dâdâ, dep turdı oturğan yerinden, tap yüregim oynadı. Şır-suv oldım terimden. Ana öyle bir şiir bar, bizim çoqusı qırımtatar yaşlarımız endi bu til olara yaraşıqlı. Sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız. Körüşkence.